Los ib tam su tam no na, los tsis dhau los cov teb pob kws no li na. Mus ib hnub thiaj dhau los cov teb pob kws no ntau tiag tiag. Tej roob tej hav daj rhuv no tid mas xav hais tias yog hav nqeeb hav tauj xwb tsis yog hav pob kws xwb na. Peb tseem yuav pais no puag tid ho pes tsawg xuab moos mam dhau los cov teb pob kws no na. 4 moos tsaus ntuj mas thiaj li yuav dhau los cov teb pob kws no. Tsis loj heev yom. Txoj kev no ces mus no puag tid ntawd yog. Haj yam ntau thiab yog. Kuv thiaj hais tias cov nplog no ces ntau tiag tiag, teb pob kws xyoo no ces lawv muaj hlua, ces pob kws tsim xyoo no ces lawv muaj hlua. Xav tias Hmoob thiaj ua xwb no es nplog ua ntau tiag tiag thiab yog. Ntau tshaj Hmoob. Tej Hmoob ua tsaug los mas. Lawv es 14 15 nkev xwb na, peb 14 nkev 5 nkev xwb na. Yuav npaum nplog na. Yog. Lawv ntiav neeg cog ntiav neeg ntais. Ntiav neeg cog ntiav neeg ntais ntiav neeg tua tshuaj si. Ploj ntais puag tim ub li. Tau tag npaum mus pes tsawg xuab moos thiab. Tsaus ntuj ntais lawm, puag phab pos pos huab puag tid. Los hauv no ces yog hav pob kws nkaus xwb na. Sab Noom Hej Mus Nkham thiab Pha Kheb no mas thiaj txawj pob kws ntau lawm. Txiv qhov tias hnub no ntuj los los na, pos pos huab, tsis pom a kaj zoo li. Tuaj ib hnub nkaus na, nyob twb tsuab xwb na. Tsis yog tias tsev nyuj tsev dab tsi na, tuaj txog ntawm tus phauj thiab yawg laus nkawd kuj nyob qhov no deb tam sim neej no na. Tias txoj kev tuaj ces tsis pob xuav no puag pem xwb na. Tej ntug vaj ntug tsev no ces hav zoov xwb na. Sim neej no cas tuaj nyob ib leeg qhov siab ywm no xwb. Tej no ces yog qub zos laus thaum ub na, xyoo 75 los na es phauj thiab yawg laus lawv tsis kam mus tsev li. Tsis kam mus nyob hauv tej tiaj nrag li. Nyob ib leeg xwb, lub tsev loj kawg nkaus thiab na. Nyob ib leeg xwb qhov siab ywm xwb. Nyob deb kawg li os yawg laus. Tuaj tau ob hnub nkaus mas tuaj txog. Muaj fais fab xeem xab vaj na. Tsev loj tiag tiag thiab na. Yawg laus lawv lam nyob pem toj siab xwb, tsev mas loj tshaj peb nram nroog lawm. Khuas thiab khuas mas no. Ub, tsev loj tiag tiag. Phooj ywg mas lam nyob deb tam sim neej tab sis phooj ywg ua tsev loj tiag tiag li. Tus pob kws thiab. Muaj qhov tso tuav nyob hauv tsev no tib si. Muaj qhov tso tib si na, tuav mov noj xwb na. โอเค มาแล้วนี่ เรามีแต่ว่าสับ Thib no peb tuaj coob tas zog phauj. Tus nai ni bwb ai tus nai na. Khi mà họ ni là có vẻ sẵn này khi mà có. Es txhuv los peb tuav cos. Nyob toj siab tsev, tuav ntuj tuav loj. Lawv tsuag tsuag nas muab coj los tsaws.